Kéwala ada masih né sebet dadi déwék. Yén cenik lekang ia dong boy elang dadi déwék nguncang. Yén gedé muncuk lekang ia né kebewah. Sing ja ia lakar teka. Makejang kayu gedé-gedé, lelungun, bet ka bangkén beburuan. Mawinan déwa mubang déwék. Méh-méh bisa, teka awak bisa ngobrol. Ada masih gunane awak déwéké kembang. Yén kembang, yén kembang ada. Yén ujan, né gaé ketarik ya kéto. Ban males ujan, makejang pemulane padi bang, ujan males. Yén tuh biin jelék, apa buin di sasih ketiga kali. Raja ujan, kadi rasa dangu. Mawon anti tuh serik, anti engkak-engkak, engkek-engkek, tanah kabeh. Déwa. Nyén masih kesian. Mémé né mara teka suba gengkeng-gengkeng begitu. Bener. Bener, kok beli kesian. Kapan-kapan di mana kalian kurang. Hei! Mémé, dia ngelawak saja. Né nak suba darman beli, né ketiga oleh Ida Anak Agung, dia ngelawak saja nulungi mémé. Beli, kaya kéto. Nyéwala sing kanti ngawai-ngawaian beli pelantian dulu. Béh, tawang cang ya beli né. Apa tawang beli né? Mirip, mirip, ada kurang bisa kemanjus gitu ya. Eh, ini. Iraga jaga dua berdua, dan dia penuh sih orang bantu. Oh. Ini, tua, tua, tua. Kéwala né, karena selawan kita jadi menjak dua. Tua beli di tanah dongkal, ini kayak gitu. Bén pidan, bén pidan, memang ican-ican. Mirip. Mirip, mirip, mirip. Sing dadi cang sing indra. Yén amonto tresnan cang kén beli, kanti cang utang sambel, utang umah, ngalahin rama, utang WC, utang gula, utang WC. Cang kén beli baé. Nang beli engsap buka jani sing ada lén. Ulian beli maan surat. Uling di puri Beda Ulu. Isinné sing jaga lén. Pianak iraga i swasta. Kanikayang tangkil ka puri. Bén buané jani sing dadi sampé. Bisa baca deh. Bisa baca. Bahasa Sanskerta. Nih, ada masalah isin suratné. Pianak iraga i swasta. Kanikayang kemu tangkil ka Puri Beda Ulu. Sing ada sing ngelénan. Saja metu mimpi. Kéwala né masurat ini. Dong daya iraga wong tani gelem, kanikayang tangkil ka puri bén sing dadi sangkén. Sajabané ya kena kakiwakan danda. Beli, Beli, yén asal-asal tiangé, Beli. Yén amonto subaktiné swasta, kapining Beli, kéto lah kapining tiang. Sing ketaén pianak iraga melaksana hidupan coba. Dong suba ja kéto méméné. Suratné masanget engsap. Héi! Sing ampurayang. Sawiréh tiang. Dan yén to sanget kena kan Madé. Né jani Madé suba jumah, yén pedeman kadi rasa atin bapa. Sing kéto, Bibi. Bener, Bli. Saja, Mémé. Kopi boleh adané pengantin iraga dadi rama. Lah, panas suba, ben isi bagus, kenyang, cara bapak. Bagus, tentangnya deh. Bagus, dah. Tidak bagus. Pisan yang kawan cip beras, bagus. Beras, jani nu beras. Beli bisa song pipetnya dulu. Ada apa? Gini, Po. Nang cangé sakit nih. Mau ngalih kopi ya, Dek? Kamu satu itu masih, Po, nak do pejalan sih gitu. Ini pasang, ini kamu kali nasi, nggak ada. Ci mula sepan, ya, ya, dona yang suka gitu, pulang, pulang. Kok jangan jadi itu kamu, ha? Apa ada, Po? Apa ada di itu, kalian-kalian main. Wah, sing ada apa? Né jani ada né. Kal takon nang bapa nekén né Madé. Uluk pejalan Madé né kemu ka trunyan. Kéngkén. Wah, dija kéné gula, é. Gula? Itu ada gula, é, kéngkén. Taruh tepung. Wah, wah, ci rosok. Apa, apa? Kéngkén. Ini siapa takon? Udah lalas. Ya, ini saudara nih. Oh, itu. Ya, iya. Madé liu ngelah nyama, mapan suka sugihan to sing ja ulian. Nah, nyama masih lanang. Asal kanti ngelih apa beli Madé. Beliau nang déwék Madé né ngalih nyama. Bang sing ja Madé itung di gumi né sing ngelah nyama. Nirdon Madé ada itu sing kéto ini. Bener nih. Bener nih, kalau sekarang sini nih. Apa ini belum hidup, ini hidup. Udah pipis ya. Kelurahan apa lagi pipis ya nih. Ada manis banget, jadi nggak baik. Wih, emang tak pakai gula gitu? So, nah, Madé, ayo bantu. Kira pada aku sana mau satu. Tapi ning déwék. Né jani Madé suba jumah. Ada né ngelorang mati kén Madé sing ja lén. Bapa maan surat né. Uling di Puri Wéda Ulu. Isinné sing ja lén. Pang Madé tangkil ka puri, pun kuangné jani. Sing dadi sagén. Ya Madé jani kéngkén. Oh. Inggih punika pikarsan Ida Bapak. Iraga lagi punya kuasa timur dari sampurna. Titiang sampun sumangga, jaga ayat tangkil Ida Bapak. Wah, titiang, masandekan apa? Papan dalane itu, Nah, iya, coba kéto, Ran, jani Madé nutup bapa kono. Udah deh, Madé pernah deh, patut yang mendaar. Masare, manjus, Ran, jani nutup bapa kono. Ayo, masih, masih. Ini kéweh idup. Memara dini di Karang Kepatihan. Ngiring dané Gusti Patih Arya Penaga. Wéh, susah. Kéweh. Nyén sing nawang dané Gusti Patih. Inan demit. Jeg kelakar tengkek. Hati sakit. Kéweh. Raga dadi parek. Dadi rakyat kecil. Sabilang nuning, coba kata dia. Ya, bukan selama siapa? Bubuhan malu kakuané, para sing luwih, pemakan koné. Elah, orang yang raga, begitu ngancet. Yang maning. Raga sing wani awak cenik. Aduh, elah. Né jani gaé liu. Nyampak. Ngemang-ngemang buah. Dia nak digabung orang kuat. Roh Gusti Patih. Sing kuang kai. Au, bungut sing kuang kai, kai mén, kai cicing. Eh, siap. Ngang bae. Né jani ngelah nyama I Plisit. Dija kadén lakon né. Sebilang nyemak gaé jeg ngesah Plisit. Mau berat kamar kado. Sit. Jadi, Sit. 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 Woi, nyén ngelar. Munyin né dingut leman, sing ada. Wah, to sangat to. Idup dini jeg kéweh. Kéweh. Apa mawinan kéweh? Mara bangun, suba bang gaé orén nyampat. Kondén suud nyampat. Orén né ngamah-ngamah buroné. Kén Gusti Patih Arya Wéra. Apa sing bang taén? Kéweh. Kéweh saya, kéweh. Yén cara i déwék, adan déwék I Kesit, nak ngorang uyak daya, sing ada kéto. Yén cara déwék nak dong idup sejahtera muda, kan? Pang cara yéh, kénkén yéh mengalir uli ulu ke hilir tanpa beban pikiran muncul, kan? Duh, nanging ngéngkén kasejahtera. Né ai suba maduun ngelah nyama apa sing I Godél nang tulung nyamané dini nyemak gaé. Dija polahné sekelur pang ada nulung dini. Ya! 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 Né apa nak lasan né? Apa orang cuma alasan kan, ci denang ci jadi panso. Ci udah dija di sini. Cang nyemak gaé ini ci dija dulu dah. Cang nyampat gaé dulu ci jadi lah ci panci. Adi ci nyampat nih sampat dengan ci. Cang orang yang mesti pakai. Oke, bos ini. Sik, jemak sampat deh. Nih. Jemak sampat deh. Bener. Jemak sampat deh. Ci, muda ci gede. Jemak sampat deh dulu deh sampat. Dayang, ci. Eh, ci belum ada itu. Ada lo ada nyemak sampat deh. Sing ada cang udah nyampat. Muda sing nyampat. Dah ci lu bawa perang sama daya. Apa nyemak ci ci ini? Man, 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 ci muda, ci nyampat dulu. Jangan nyampat. Ada deh macam ini. Wah, macam ci. Beburuan pokoknya. Cang, mama. Buruan di sana mancing amat. Tuh, tuh, bawa buruan ke bulu tuh, pokoknya. Cang, mama. Apa tuh? Eh, saya tahu anjing. Hah? Ah, dah, boleh saksi nih. Buruan ke bulu tuh. Nih pertama, ada siap. Din? Ada bis. Din? Ada cicing. Din? Ada celana. Celana? Celana, deh. Celana bulu. Men sing celanané mabulu. Dengan celanané mabulu. Kok dengan celanané mabulu? Oh. Kok dengan celanané mabulu? Oh, bulu dengan celana. Bener. Cangkeman tuh situ bagus. Udah cangkeman. Dengan celana. Bener. Ah, coba ya. Sing. Lo, apa nih? Apa lo, apa nih? Nih, lo. Apa, Bang? Adi lo, apa nih, kéngkén, Ci? Bang. Dengan celana mabulu tuh, Bang, Ci. Eh? Celana bagong maksud cang. Adi celana bagong. Celana bagong mabulu, Mas, eh? Lo. Selalu, Ci, celana di tengah. Kamu di sisi, setengah celana. Duh. Bagus sih. Karena barong ubuan mabulu, dia saja jiwa. Nawang ci ubuan mabulu. Nawang cang ubuan mabulu. Nawang ci singa. Nawang. Nawang ci gajah. Wéh, nawang. Gajah di jauh kan. Gajah tongos di alas. Sing di alas ya mantap. Belum. Di pelih nih. Mat, becok nih yang lihat di gunung natang, mat ini. Belum. Kéngkén, Ci. Kamu cara ciri saya lengkap. Iya, cara saya. Ah. Ini. Lek, Ci. Apa lagi? Nih, cewek lagi gajah. Sing bocil dah. Eh? Oh, ya, mengkap udah. Sing melengah, celah bungut, cing aku pengen. Sing ulah-ulah, cang, ada di tengah. Cang ulah-ulah, cing ulah-ulah. Nah, jadi cang, takon kenci, begitu. Nawang, Ci, cicing. Cicing, nawang. Udah batisné. Hah? Bikul, udah batisné. Wah, bikul apa? Ané mabatis dua. Bikul belok. Bikul belok apa? Bikul belok. Pelih. Kayaknya sih. Pelih. Bikul mabatis dua orang, Ci. Apa? Berencana. Mickey Mouse. Bungut ci mau beli ya, sama ci celok, celok Mickey Mouse kan, Ci. Tidak main-main dia. Mickey Mouse orang, Ci. Ah, jangan dirapet aku aja. Engkén. Bébék apa batisné dua? Petakuan ci patuh cara petakuan cang alus cang kawan. Timpal Mickey Mouse, Donald bébék. Oh. Lah, jeneng si cara apa tunung? Tidak ada Donald bébék. Benar, Donald bébék dua batisné. Eh, sini. Donald kan. Ya bodoh. Bé, aku bébék, bébék masih dua. Bébék tuh Donald udah dua batisné. Iya saja. Kan kencang, Mickey Mouse tuh, kalau bébék sih gitu kan kencang. Di celah bungut sih, kayak gini. Mesti kayak gini, kayak gini, kayak gini. Si, wow. Oh. Jani, iraga di Karang Paten ya, Bu. Terus, dong. Aku sih mati. Aku sih main main, kan? Kan nggak ada, sungguh ada. Sungguh tidak ada. Jadi, cang caranya panggil aku, main sabut baru. Cik, sabut baru nih, dong. Ini sabut sandi. Misi. Si. Si dong sabut baru gitu. Ah. Monto kan, lagi si. Ah. Bacang berpikir kali ayo, aduh, sang deh. Paman sabut baru. Lah, tawang candel. Halo, tuh, sabut baru. Mone baru ngayas, sabut baru gitu. Mirip, pelih raga matur, ini lan wajah mantur, pangicén sabut baru. Yang mana matur? Yén dong sabut.